Governu Austrália liuhosi prezensa Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Defeza Austrália, Richard Marles, iha serimónia tinan 24 restaurasaun independénsia, reflete amizade metin entre Timor-Leste no Austrália. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, Austrália kontinua akompaña dezenvolvimentu Timor-Leste, no prontu atu ajuda iha área sira ne'ebé nasaun presiza. Vise-Primeiru-Ministru Austrália mai ohin atu hamutuk ho ita selebra 24 anos de restauração. Ne'e segunda vez mak nia iha ne'e, nia mai bainhira ita selebra 50 anos de referendu nian. Ne'ebé mai ko'alia, ko'alia hodi fó-hatene ba malu katak relasaun amizade entre Timor-Leste no Austrália di'ak, i nia mak dehan rasik, dehan sei buka atu ita aumenta tan, oinsá maka Timor bele la'o di'ak liu. Sira akompaña hela Timor nia dezenvolvimentu, hatene katak ita halo buat ruma, maibé sei iha buat barak ne'ebé presiza atu hala'o. Ne'ebé nu'udar rai amigu ida, sira prontu atu apoia ita, iha saida maka ita bele, ita presiza, sira bele ajuda. Tanba mai hasoru malu ne'e, la'ós atu mai ko'alia saida, mas ko'alia espresa ba malu amizade, vontade de ajuda, ida-ne'e maka ami na'in-rua ko'alia. Iha oportunidade hanesan, Richard Marles hatete Austrália orgullu haree Timor-Leste sai nasaun demokrátiku no forte durante tinan 24 ikus ne'e. Ha'u hanoin ne'e hanesan onra boot ida bele hasoru malu ho Primeiru-Ministru ohin loron, iha loron restaurasaun independénsia. I furak di'ak mós bele hasoru malu ho ministru sira seluk ne'ebé mak hamutuk ho ami enkontru. Ha'u hanoin hanesan onra espesiál ida bele hamutuk mós ho Luke Gosling iha ne'e, nia hanesan nomeadu espesiál ba defeza ninian, ne'ebé maka iha tinan 20 liubá, iha mós iha Dili, iha Timor. Ita ko'alia ohin loron, hanesan señór Primeiru-Ministru hatete tiha ona katak ne'e hanesan momentu ida reflesaun ninian, ba saida maka akontese, ka saida maka iha ona, iha 24 anos nia laran. Hanesan ami-nia perspetiva, ami haree katak RDTL hanesan nasaun ida ke pás, forte, no mós iha ninia Estadu de Direitu, no mós mantein ninia estabilidade, no mós kontinua ba oin. Hanesan alkanse ida ke boot la halimar, kompara ho nasaun sira seluk ne'ebé mak halo jornada hanesan iha Timor. I hanesan ita reflete fila fali, Austrália ho Timor la'o hamutuk tiha ona liman ho liman ba malu durante períodu refere, no mós ami iha domin, afesaun ne'ebé mak boot tebes ba Timor, ba mós Primeiru-Ministru no Prezidente Horta. I ami mós ko'alia kona-ba servisu futuru nian, oinsá mak nasaun rua bele servisu besik malu liután ba iha futuru Timor-Leste. I inísiu tinan ida-ne'e, ami-nia Primeiru-Ministru Albanese vizita Timor-Leste, ne'e hanesan momentu ida ke importante la halimar, maibé ita hakarak buka atu bele kontinua ita-nia relasionamentu ba oin. Ami bele sai parseiru ida ne'ebé maka besik liu para atu bele kontinua. Ami hakarak asegura katak ida-ne'e akontese. I ita bele halo liután iha relasionamentu defeza nian, ohin konkorda ona ho Ministru Pedro atu bele asina akordu defeza nian atu kontinua ita-nia kooperasaun. Ami haree ho admira Timor-Leste ninia, Timor-Leste tama nia adezaun ba iha ASEAN, no mós ami apoiu nafatin Timor-Leste ninia adezaun, Timor-Leste nia servisu ASEAN. Señór Primeiru-Ministru, obrigadu, momentu espesiál ne'ebé simu mai Timor-Leste, no ami hanoin atu hasoru fali ita-boot iha Austrália. Partisipa mós iha enkontru ne'e Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, Ministru Petróleu no Rekursu Minerais, Francisco da Costa Monteiro, Ministru Defeza, Donaciano do Rosário da Costa Gomes, no Embaixadór Austrália iha Timor-Leste, Kathleen Wilson.